Hatini jotoni slai mulaja kisa khe wholesale alu manthokmani kaisa no nikuma Hambai Group, Bojongnagar Industry Food Park. Aro manthogo Chandramukhi alu tei Jyoti alu no khobwi dal bidal beremni alu. Alu no karwi bo manthogo piyaj tei rusum. Tongo home delivery ni sepsap. Hakhe phaidi nini phalnokni joto nangmani manwi khwnwi mannani bagwi Hambai Group ni wholesale phalnogo. Chini nikuma Hambai Group, Bojongnagar Industry Food Park, Kokdukni mari 6009082359, WhatsApp number 6009082359. Khulumkha, ang Saina Rupini. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai bwskangni bisio phaiphinani kok kwlangwi kiphilwi thangkha ama Osa Mwtai. Pha salo hasteni yaksi yagra kaklaimungni kapmani khorang. Sabrwi buphani nogo katimani yagulo pha salo phai sokphaikha Kailaso kiphilwi thangnani jora. Aboni bagwi pha salo pandal brum brumno ama Osa Mwtaino paithak nairwkmung nairwknani bagwi kuthum laikha nukhungni bwrwi cherai tei hamjwk sajwk song. Osa Mwtai khibinani thangmani jorao club kainwi adongrokni bisingo choprop laimani patimung. Abo bai sago dukhu mankha khorokdok adongrok. Sago dukhu mannairokno rohorjakha Bishalgarh sakhamnogo. Patimung pha sal sarigo Bishalgarh thanani Chorilam ochaio. Hamjakmani mungwi khoroksa chwla bai blackmail khlaijakmani soi maya wngwi paithago kotok sorowi thwikha khoroksa sikli, mung Momtaz Begum. Thwinani swkang video call khlaiwi o chwla bai kok sawi tongmani bwsajwk hwnwi sakha thwinai siklini buma. Patimung pha sal phungo Udaipurni Chandrapur village bazar amchaio. Bahanokjwk bai juta sek laiwi maya wngma bai kotok sorowi thwikha bichichi dok omorni khoroksa sikli, mung Gita Munda. Bahanokjwk bai juta sek laiwi maya wngwi tangsalni simi nokni ongkhorwi thangkha o sikli. Paithago sabrwini yagulo pha sal phungo kamini kaisa bolongo kotok sorojak khe mankha bini mangkwthwi. Patimung Khowai thanani Dokhin Gurunagar amchaio. Pha salo Sardar Vallabhbhai Patel ni phil sara 46 achaima salno rwgwi haste police ni saktharmung bai AD Nagar Police Ground o khlaijakha kaisa motorcycle rally. Pandao narwra okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Manjakha haste police ni DG BS Yadav no khobwi police ni kuchuk adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai bwskangni bisio phaiphinani kok kwlangwi kiphilwi thangkha ama Osa Mwtai. Pha salo hasteni yaksi yagra kaklaimungni kapmani khorang. Sabrwi buphani nogo katimani yagulo pha salo phai sokphaikha Kailaso kiphilwi thangnani jora. Aboni bagwi pha salo pandal brum brumno ama Osa Mwtaino paithak nairwkmung nairwknani bagwi kuthumlaikha nukhungni bwrwi cherai tei hamjwk sajwk song. Salbrwi tongthokni yagulo paithago phai sokphaikha kaklaimungni jora. Tongthokmungni kwcharo khakamungni kaisa tongkhor. Haino hai bwskangni bisio phaiphinani kok kwlangwi kiphilwi thangkha ama Osa Mwtai. Pha salo yaksi yagra hasteni yang uyang kaklaimungni kapmani khorang. Sabrwi buphani nogo katimani yagulo pha salo phai sokphaikha Kailaso kiphilwi thangnani jora. Aboni bagwi pha salo pandal brum brumno ama Osa Mwtaino paithak nairwkmung nairwknani bagwi kuthumlaikha nukhungni bwrwi cherai tei hamjwk sajwk song. Corona bemarno kitingwi o beremni Osa Mwtaini tongthokmungbo belaino juda. Puilani simi paithak khajakha corona bemarni kundri. A salo Rajakhor Agulini Dosmighat amchaio corona bemarni joto dagimung tongmani haikhe luajimung naharjakha Osa Mwtai khibimung. Mwtai khibimani dabidai gatio thepajakha kwrak naimwthang bedek. Abono karwibo CC camera ni bisingtwi tongo naimwthang bedekni kwrak naikolmung. Pha sal phungni simino mwtai khibimani gatio kuthumlaijakha nok nukhungo Osa Mwtai kainai lukurokno khobwi dabida club ni adongrok. Mwtai khibithani mungsa kebengmung achaiya twi khe mwtai khibimani gatio tiyar tongo Sodor SDM tei AMC ni adongrokni chubachu. সকল ত্রিপুরাবাসীকে আমার শুভ বিজয়ার প্রীতি, শুভেচ্ছা, ভালোবাসা। সবাই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন, যাতে আমরা আগামীতে আরও ভালো করে পুজো করতে পারি। যেটা গত 2 বছর ধরে আমাদের একটা আতঙ্ক ছিল, যেটা আতঙ্ক ছিল, সেটা আমরা অনেকটা কাটিয়ে উঠতে পেরেছি এইবার। সামনের বছর হয়তো এটা থাকবে না, এটাই আমরা চাই। মায়ের কাছে এটাই আমাদের প্রার্থনা, যাতে আগামীতে আমরা সবাই মিলিতভাবে সুন্দরভাবে পুজোটাকে আরও সুন্দরভাবে করতে পারি। ভালো থাকবেন। লিচু বাগান রোজ টিলা অ্যাপার্টমেন্ট থেকে আমরা পূজাটা করেছি। আমাদের এইবারের পূজা, আমাদের পূজা খুব সুন্দরভাবে হয়েছে। এই প্যান্ডামিক সিজনে আমরা যত রকম rules and regulation maintain করে আমরা এটা পূজাটা করেছি। আমাদের এই 4 দিনের পুজোতে আমরা যত শত, আমার রোজডিল অ্যাপার্টমেন্টের আমাদের যত ছিল 60 ফ্যামিলি, ওরা সবাই একসঙ্গে মিলে আমরা এই পূজাটা করেছি। পূজা 4 দিন আমাদের ওখানে পূজার পরে খাওয়া দাওয়া সব কিছু আমাদের, সারাদিন আমরা পূজা প্যান্ডেলেই ছিলাম, খুব আনন্দ করেছি। প্রোগ্রাম হয়েছে, ফাংশন হয়েছে, আজকেও আছে আমাদের এখানে। হ্যাঁ। আজকে তো বিজয়া দশমী, বিজয়া দশমীতে আপনাদের মানে কি শুভেচ্ছা বার্তা থাকবে রাজ্যবাসীর? আমরা চাই এই যে একটা প্যান্ডামিক চলছে, এই বিজয়ার সঙ্গে যেমন এটা শেষ হয়ে যায়। আমরা চাই না নেক্সট ডে আর এই জিনিসটা যাতে আর না আসে। ভগবানের কাছে এটাই, মায়ের কাছে এটা প্রার্থনা করছি যে এই যে এটা যেন আমাদের একটা আতঙ্ক, এই আতঙ্কটা যেন আজকে সব শেষ হয়ে যায়, এটাই মায়ের কাছে আমাদের নিবেদন আর প্রার্থনা। Corona bemarno mechenwi phainai bisio haino hai ama Osa Mwtaino yachak sogwi mannani bagwi surimung narwkha Osa Mwtaino narwknani thangnai hasteni jotto lukurok. Rajakhor Aguli simi Pronomni kokthum chini khorang. Osa Mwtai khibinani thangmani jorao club kainwi adongrokni bisingo choprop laimani patimung. Abo bai sago dukhu mankha khorokdok adongrok. Sago dukhu mannairokno rohorjakha Bishalgarh sakhamnogo. Patimung pha sal sarigo Bishalgarh thanani Chorilam amchaio. Bisi burumno Osa Mwtai khibina thangmani jorao kaisa tei kaisa clubni adongrokni bisingo bulai toklai wngmani patimung patio. Taklaibo haino hai pha sal sarigo Osa Mwtai khibinani thangmani jorao Bishalgarh thanani Chorilam amchaio club kainwini adongrokni bisingo choprop laimani patimung. Abo bai sago dukhu mankha khorokdok adongrok. Sago dukhu mannairokno rohorjakha Bishalgarh sakhamnogo. Koktwmao saimanjakha, pha sal sarigo Osa Mwtaini mangthong khibinani thangmani Chorilam Rajiv Colony amchaini Vivekananda Sarbojanin Puja Committee. Abo hai joraono lamao Dokhin Chorilam amchaini khoroksa borok bai lama side rwlainani kokno twiwi kok banglaimani Vivekananda Sarbojanin Puja Committee ni adongrok. Aboni yagulo Vivekananda Sarbojanin Puja Committee ni adongrok bai Dokhin Chorilam amchaini o borok dago chopa khlaijakmani koksilsamung. Paithago o patimungno twiwino Dokhin Chorilam Koroimula amchaini tei kaisa club ni borokrokno ringwi tubui phaikha o borok. Aboni yagulo club kainwini adongrokni bisingo wnglaikha bulai toklai. Abo bai sago dukhu mankha khaknwi bwkhaknwi khorokdok lukurok. Abo simi ya, swbaisok khlaijakha Vivekananda Sarbojanin Puja Committee ni osa mwtai khibina thangmani kisaswk malkhungrok. ওই বাইক লিয়ে যাইতে তখন কইছিলেন যে, "তুই, তোরা আসতে যাস না। হ্যাঁ। মেয়ে লোক আছে, ব্যথা পাইলে তো হ্যাঁ। তোরারও ইয়ে হইব, আমরারও হইব।" হ্যাঁ। কি এরাই কথাটা কইলো। এরপরে থেকে এরপরে কি হইছে না, আমি তো কাকি ভাই, দুলির লোকে কাকি ভাই যাই, আমি তো আর যাচ্ছি না। কোন জায়গাতে হইছে ঘটনাটা? এটা ওই যে গরু বাজারটা আছে না? হ্যাঁ। এই গরু বাজারটার লগে। আপনারে কে বাড়ি দিছে? আমার বাড়ি দিছে না, আমি ওই মেয়ে লোকটি সরাইয়া, আমি কই, "তোমরা তাড়াতাড়ি সরাও, এটা এটা করবো।" এই কথা কই আমরা আইয়া পড়তাম যে এমন সময় এটা অবস্থা ইয়া। এটা কে দিছে কইতে পারেন? এটা কইতে পারতাম না। পুলিশ গেছে ঘটনাস্থলে? পুলিশ আমরা ডাকতে গেছে না। কতজন? কোন ক্লাবের লোক তারা? তারা তো ক্লাবের নাম? পরিমুরার লোক। পরিমুরা? আর এটা হলো এই যেটা বিসর্জন করতে গেছে, এটা হলো রাজীব কুলন। কোন জায়গাটা হয়েছে ঘটনাটা? চৈলাম বাজার নাকি? বাজার, গরু বাজারটা আছে না, গরু বাজারের লোক। মানে কি কারণে? কারণটা কি? বললাম না, এটা এই শোষণাটা এটাই। এতটুকুই শুনছি আমি। আপনি কোন ক্লাবের পক্ষে কাশি বাজাইছিলেন? রাজীব কলোনি না? রাজীব কলোনি। তারা কি দুটোই কি, মানে, উভয়, দুনো পার্টি কি প্রতিমা লইয়া যাচ্ছিল নাকি? না, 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 এই পার্টি, পরিমুরার পার্টি আনছে না, শুধু একমাত্র রাজীব কলোনি তারা এটা লইয়া করছে। একটা ফুলা বাইক, পরিমুলার একটা ফুলা বাইক লইয়া করে ছুটছে আমরার উপরে দিয়া, করে আমরার ফুলা মানে কইছে, কই, "থামাইয়া যাও, আস্তে যাও।" এবার ফুলাটা তো কেরে, মধ্যে দিয়ে যাও, মধ্যে দিয়ে যাও, মই থাকো অনেক, তো আমার ফুলা কিন্তু এই ফুলাটারে চিনে, তো বাইকের তেল নামায়, কয়, "দাদা, তুমি এনো বও, এনো বইয়া তো আমি বাইকটার কাছে আমি আর আমার ফুলারে চেমাতে বাইরে যে বুয়ো, কিন্তু মাথা।" কতজনের বাইরে এরকম? কতজন? কত নাইলে 50 জন হইছে, দুই তিন জনের বাইরে, সব দিনের বাইরে। কোন জায়গাতে? ওই চৈলাম গরু বাজার। চৈলাম গরু বাজার? হ্যাঁ, দুধা মুখা সব ভেঙ্গে লাইছে তিনটা। এটা কি ক্লাবের পূজা গেছিল না পাড়ার পূজা? না, ক্লাবের ওই। ক্লাবের নাম কিতা? কইতা আমি জানি না। আপনার ছেলের নাম কিতা? আমার ছেলের নাম সুসেন দেব। আপনার ছেলে কে মারছে? জানেননি তার নাম? তো করিমুরা ফুলাবান কতজনে আমি কইতে না, ইট দিয়ে যাচ্ছে। চৈলাম করিমুরা না? হ্যাঁ। আপনার ছেলের নাম? সুসেন দেব। ঠাকুর লইয়া যাইতাছি, তারা কইতাছে, "একটু দাঁড়ান, আমি ঠাকুরটা লইয়া যাই, আবার তাদের কাছে কিনা দিয়া।" তারা কয়, "না, না, হইতো না, তোমরা উপরে যাও, লইয়া যাও, মহিলার রাস্তাতে মহিলার উপরে ঠাকুর লইয়া যাবো লাগছে।" তো আপনার এই হ্যাঁ। আমরা জেলা তিনটা গেছে। কোন জায়গাতে? চৈলাম বাজারে। হ্যাঁ? চৈলাম বাজারে। সাউথ চৈলাম? হ্যাঁ। হ্যাঁ, তার নাম কিতা? তার নাম সমীর নন্দী। তারা কি করছে? তার ছেলে গেছে সামনে গাড়ি বসে, সামনে গাড়িতে আত্ম দাঁড়ানো দিয়েছে, কোন মারছে। তাও দেখো দিছে? হ্যাঁ, আমি পিছিয়ে রয়ে গেছে, তাই ভূতের হাত ধরেছে, তাই ভূতের আইন নামিয়েছে, তাই ধরে ধরে না, তাই আইন না, কান্দাতে বসেছিল। কয়জনে কোপ দিছে? দুই তিনজন ধরবো। নাম কিতা? আমি বাকিরা? সমীর নন্দী, মানে, রায়তন নাম কি জানি? ওই, কাকু, মানে দুর্গা পূজা দশমীকে কেন্দ্র করে এই মানে মারধর শিকার নাকি তা? এটি কি কোনো ক্লাবের মধ্যে দশমী হয়েছিল না পাড়ার দশমী? পাড়া, পাড়া। পাড়ার দশমী। এখন তাইনরে কি মানে রেফার করা হয়েছে? যে তার রেফার করা হয়েছে। তাইনের নাম? সমীর নন্দী। তাইনে কি মানে কোন জায়গাতে কোপ দিছে? হ্যাঁ, এই মাথার পিছনে। Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Aboni yagulo sago dukhu manairokno Bishalgarh sakhamnogo tlangwi thangkha police. Bishalgarhni simi Asisni kokthum chini khorang. Hamjakmani mungwi khoroksa chwla bai blackmail khlaijakmani soi maya wngwi paithago kotok sorowi thwikha khoroksa sikli, mung Momtaz Begum. Thwinani swkang video call khlaiwi o chwla bai kok sawi tongmani bwsajwk hwnwi sakha thwinai siklini buma. Patimung pha salphungo Udaipurni Chandrapur village bazar amchaio. Hamjakmani mungwi khoroksa chwla bai salbrumno blackmail khlaijakmani soi maya wngwi paithago pha salphungo sak sakni nogono kotok sorowi thwikha khoroksa sikli, mung Momtaz Begum. Thwinani swkang video call khlaiwi o chwla bai kok sawi tongmani bwsajwk hwnwi sakha thwinai siklini buma. Koktwma mankheno amchaiwi phai sokphaikha RK Pur bwrwi thanani police. Koktwmao saimanjakha, Udaipur Chandrapur village bazar amchaini Momtaz Begum mungwi khoroksa sikli. Lai thangnai kisaswk bisi romwi Sunamurani khoroksa chwla bai hamjak lai tongmani. Phiyaba Chandipur amchaini tei khoroksa sikla bono hamjakmani mungwi salbrumno blackmail khlaimani koktwma. Paithago o chwlani yago blackmail khlaijakmani soi maya wngwi pha salphungo sak sakni nogono kotok sorowi thwikha o sikli. Thwinani swkangbo video call khlaiwi o chwla bai kok sawi tongmani Momtaz Begum. hwnwi sakha thwinai siklini buma. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha RK Pur thanani police. এই ভিডিও কলে কথা কইতে কইতে হাসি দিয়া লাগছে। কার লগে কথা কইছে জানেন? কথা কইছে, ওই যে ফুলার লগে কথা কইছে, ইমান মিয়া, সোনামুড়া বাড়ি। কি সমস্যা, মানে কি কারণে, বিষয়টা কি? হ্যাঁ? কিতা কার্য করছে, কিতা লই কইতে পারি না বাবু। মানে বাড়ি ঘরে যে করেছে না? না, না, বাড়ি। হ্যাঁ? বাড়ি। মোবাইলে, মোবাইলে। মোবাইলে কথা কইছে, মোবাইলে, মোবাইলে ঝগড়া করিয়া ওই এই কাম করছে। ঘটনাটা কবে হয়েছে? সকাল হইতে কথা কয় দেখছি। সকালে ভোর হইতে কথা কইতে সকাল থেকে ঝগড়া নাকি? হ্যাঁ, ঝগড়া করতে। আমি আইডিয়া করি কইতে আছি আর কি, অঞ্জন মরিয়া গেছে। আপনি কি হন? মেয়ের নাম কি? মমতাজ। হ্যাঁ, কি করতো এমনিতে? হ্যাঁ? কি করতো, হ্যাঁ? কেডা? আপনার মেয়ে? মেয়েটা কি করে? কলেজে পড়ে আর কি। কলেজে কোন ইয়ারে? সে ফার্স্ট ইয়ারে আছিল, ওই পরীক্ষা টরীক্ষা দিছে না। এ ফুলাও কইছে পরীক্ষা দিত না, পরীক্ষা দিছে না। মানে এখন কি, মানে আপনার ধারণা যে ছেলের সঙ্গে ঝগড়া লাগিয়ে এরকম ঘটনা? হ্যাঁ, আমার ধারণা। ছেলে কি শাস্তি চান, যদি ছেলে জড়িত থাকে এই ঘটনায়? শাস্তি তো চামু। শাস্তি চামু, কি এর এই ঘটনা করলো? জায়গাটার নাম কি রে? জায়গাটার নাম কি? অন্য জায়গার নাম মানে সোনামুড়া, বাটি সোনামুড়া। কোন জায়গা কি আসে কিছু। আপনাদের এই জায়গাটার নাম কি? চন্দ্রপুর। দক্ষিণ চন্দ্রপুর। Mangkwtwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Udaipur Hangkor sakhamnogo rohorkha police. Aboni loge loge patimungno twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorkha RK Pur thanani police. Udaipurni simi Rajib ni kokthum chini khorang. Bahanokjwk bai juta seklaiwi maya wngma bai kotok sarawi thwikha 16 omorni khoroksa sikli Mungita Munda. Bahanokjwk bai juta seklaiwi maya wngwi tangsalni simi nokni ongkhorwi thangkha o sikli. Paithago salbrwini yagulo pha salphungo kamini kaisa bolongo kotok sorojak khe mankha bini mangkwthwi. Patimung Khowai thanani Dokhin Gurunagar amchaio. Osa mwtaini swkang Khowai Dokhin Gurunagar amchaini khoroksa hamjwk bwsajwk khoroknwino jono kaisa juta pai rwmani. Phiyaba bahanokjwk Nishani jutano hamjakmani Gita. Phiyaba bahanokjwk bo o jutano no hamjak sogo. Aboni bagwi bibino bini juta rwnani gosiliya Nishan. O patimungno twiwi khakamjagwi Soptomini phungo nokni ongkhorwi thangmani Gita Munda mungwi o sikli. Phiyaba nokni borokrok khe borokni jati gusti rokni nogo se thangkhwna hwnwi uansugwi tongmani. Salnwi salthamni yagulo bo nogo kiphilwi sokphaiya wngwi paithago yang uyang naituknani chenglaikha bini nukhungni borokrok. Phiyaba kaisa thaio naitugwi maliya bono nukhungni borokrok. Paithago salbrwini yagulo pha salphungo kamini kaisa bolongo kotok sorokjak khe mankha bini mangkwthwi. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha Khowai thanani police. কবে থেকে নিখোঁজ হয়েছে? ওহন এটা কি পেলেন? মঙ্গলবারে হের মা আর হের বইন, হের মাটা বাজারে গেছে হাত কাটা। হাত কাটা থেকে হের দুনো বইনরে জুতা আইনা দিছে। আইনা সেরা হের ছোট বোনের জুতাটা হে পছন্দ পাইতাছে, আর হের জুতাটা পছন্দ পাইতাছে না। এরপরে কিচ্ছু ব্যাপার না, গেছে ওই পূজাত, পূজাত উপলক্ষে গেছে। এখানে করম পূজাও আছে, এরা ঘুরা সুরা আইছে 10টা বাজে। 10টার পরে আইয়া বাড়িত আইছে, বাড়িত খাওয়া দাওয়া কইরা ঘুমাইছি, আমিও ঘুমাইছি। এরপরে সকালে 6টার সময় হে বাইর হইছে। আর বাড়ি আইছে না? বাড়ি আইছে না। আমরা পরে খুঁজা খুঁজি করতে আছি, বন্ধু বাড়িত নি গেছে, নি বাড়িত গেছে, তা আমরা খুঁজতে আছি। আজকে সকালে ওই মুদি বাড়ি গিয়া আমরা খুঁজে আইছি। এরপরে কই আমরা দেখাইছি, কই বলে সাইডে আছে, মানুষে সাইডে রাখিয়ে দিছে হেরে, এরকম কথা কইছে। এরপরে আমি একটা কাপড় ধুয়াইতাম আসলো গামছা, এরপরে আমার বউয়ে কইছে, "সাইডে দেখে আইও।" আচ্ছা, আমি গামছাটা ধুয়াইয়ার পরে গিয়া দেখমুনে। এরপরে হে লেট্রিনের সামনে দিয়া গেছে, এরপরে দেখে যে গাছে। ঝুলন্ত অবস্থায়? হ। তে আমারে ডাক দিছে, এরপরে আমি দুইরা গেছি, গামছা ফালাইয়া দেখি যে এই অবস্থা। আপনার কি বড় মেয়ে? হ। নাম কি? বড় মেয়ে না, ছেলে। ছেলে বড়, এরপরে মেয়ে। মেয়ে ছোট? হ। এক ছেলে, এক মেয়ে আপনার? না, চার, দুই মেয়ে, দুই ছেলে। তার নাম কি আসলো? গীতা। গীতার পরে নিশান। গীতা কি? মুন্ডা। Nishan Munda. Mangkwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Khowai Hangkor Sakham nogo rohorkha police. Phiyaba o patimung butharjakmani de eba sak muchungwi thwimani patimungno twi chaitogwi naitukmungo ongkhorkha police. Bureau Report, Chini Khorang. Pha salo Sardar Vallabhbhai Patel ni philsara 46 achaima salno rwgwi haste police ni saktharmung bai AD Nagar Police Ground o khlaijakha kaisa motorcycle rally. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Manjakha haste police ni DG BS Yadav no khobwi police ni kuchuk adongrok. Pha salo ha kotorni borom Sardar Vallabhbhai Patel ni philsara 46 achaima sal. A salo haste police ni saktharmung bai AD Nagar Police Ground o khlaijakha kaisa motorcycle rally. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Manjakha haste police ni DG BS Yadav no khobwi police ni kuchuk adongrok. Pandao kok sana thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, Sardar Vallabhbhai Patel ni je naharmung, Bharat ha kotorno jotoni kuchugo tisanani imangno supungnani bagwi sapung hopungno samungo najak ha kotorni montri bokhorok tei ha kotorni Home Minister hwnwi. Aboni logi logi a salo pandao kok sana thangwi Bijoya Dosomi ni bagwi hasteni joto lukurokno kha kaham yapharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. দেশমাতৃকার সেবায় রত রয়েছেন। আর আজকের এই শুভ দিনে, শুভ বিজয়ার দিনে আমি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিকে এবং মাননীয় গৃহমন্ত্রীজিকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাই 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসীর পক্ষ থেকে, যে আপনারা যেভাবে কাজ শুরু করেছেন 2014 থেকে আপনি, এবং পরবর্তী সময়ে গৃহমন্ত্রী শ্রী অমিত ভাই শাহ 2019-এ সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের সেই মার্গদর্শনে কাশ্মীরের আর্টিকেল 35 হোক ও 370 ধারা হোক, আর তার সঙ্গে সঙ্গে তিন তালাক হোক, আর অন্যান্য যে সমস্যা, সেগুলিকে লাগাতার সমাধান করা ও রাষ্ট্রকে এক দিশা দিয়ে এক শক্তিশালী রাষ্ট্র হিসেবে দুনিয়ার সামনে প্রস্তুত করা, সেই কঠিন সংগ্রামে আপনারা ব্রত রয়েছেন। ত্রিপুরা সরকার এবং 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসী আপনার সেই মন্ত্র, সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা সাথ, সবকা বিশ্বাস আর সবকা সাথ, সবকা প্রয়াস, এই তিনটি মন্ত্র নিয়ে ত্রিপুরাও স্বনির্ভর মানসিকতা নিয়ে স্বনির্ভর ত্রিপুরা ও আপনার আত্মনির্ভর ভারত, যে আপনার প্রধান মন্ত্র, স্বনির্ভর মানসিকতা, পজিটিভিটি। Rajakhor Agulini simi Proromni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Bike প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস, থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai bwskangni bisio phaiphinani kok kwlangwi kiphilwi thangkha ama Osa Mwtai. Pha salo hasteni yaksi yagra kaklaimungni kapmani khorang. Sabrwi buphani nogo katimani yagulo pha salo phai sokphaikha Kailaso kiphilwi thangnani jora. Aboni bagwi pha salo pandal brum brumno ama Osa Mwtaino paithak nairwkmung nairwknani bagwi kuthum laikha nukhungni bwrwi cherai tei hamjwk sajwk song. Osa Mwtai khibinani thangmani jorao club kainwi adongrokni bisingo choprop laimani patimung. Abo bai sago dukhu mankha khorokdok adongrok. Sago dukhu mannairokno rohorjakha Bishalgarh sakham nogo. Patimung pha sal sarigo Bishalgarh thanani Chorilam amchaio. Hamjakmani mungwi khoroksa chwla bai blackmail khlaijakmani soi maya wngwi paithago kotok sorowi thwikha khoroksa sikli, mung Momtaz Begum. Thwinani swkang video call khlaiwi o chwla bai kok sawi tongmani bwsajwk hwnwi sakha thwinai siklini buma. Patimung pha sal phungo Udaipurni Chandrapur village bazar amchaio. Bahanokjwk bai juta seklaiwi maya wngma bai kotok sorowi thwikha bichichi dok omorni khoroksa sikli, mung Gita Munda. Bahanokjwk bai juta seklaiwi maya wngwi tangsalni simi nokni ongkhorwi thangkha o sikli. Paithago sabrwini yagulo pha sal phungo kamini kaisa bolongo kotok sorojak khe mankha bini mangkwthwi. Patimung Khowai thanani Dokhin Gurunagar amchaio. Pha salo Sardar Vallabhbhai Patel ni philsara 46 achaima salno rwgwi haste police ni saktharmung bai AD Nagar Police Ground o khlaijakha kaisa motorcycle rally. Pandao narwra okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Manjakha haste police ni DG BS Yadav no khobwi police ni kuchuk adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Osa mwtai nainani thangwi tei nogo kiphilwi sokphailiya 23 omorni o sikla, mung Surajit Sil Sharma, tongthai Risimuk block ni Joykarpur amchaio. Sangrong sal horo Milon Songho Club ni osa mwtai nai tongmani jorao khungsa bike bono thutai rwphaimani bai sago dukhu manmani bike chaloknai Abhijit Saha tei Surajit Sil Sharma mungwi o sikla. Paithago pha sal phungo Bilonia sakham nogo thwikha 23 omorni Surajit Sil Sharma mungwi o sikla. Patimung sangrong sal horo Bilonia ni Arjo Colony Milon Songho amchaio. Haino hai osa mwtai nainani thangwi tei nogo kiphilwi sokphailiya 23 omorni o sikla, mung Surajit Sil Sharma, tongthai Risimuk block ni Joykarpur amchaio. Sangrong sal horo Milon Songho Club ni osa mwtai naiwi tongmani jorao khungsa bike bono thutai rwphaimani bai sago dukhu manmani bike chaloknai Abhijit Saha tei Surajit Sil Sharma mungwi o sikla. Patimungni yagulo khoroknwi nono rohorjakha Bilonia sakham nogo. Phiyaba bike chaloknai Abhijit Sahano Udaipur Hangkhor sakham nogo refer khlai rohor phano bike thutaijaknai Surajit Sil Sharmano Bilonia sakham nogono narwgwi tonikha Doctor Dipankar Deb mungwi khoroksa sak nainai. Paithago pha sal phungo Bilonia sakham nogo thwikha 23 omorni Surajit Sil Sharma mungwi o sikla. তার বাইরে না একটু আমার ছেলে তো আমাদের হাত পা নামাজ তো কিছু যেতে আছে। হ্যাঁ, বলে, না, কিচ্ছু তো না, এই বই তো মাতেই না। এরকম তো বাথরুমে তো ঢুকে পড়েছে। বাথরুমে ঢুকে পড়েছে। এখন কতক্ষণ পরে আসে? আমি ডাক্তার নাকি? তোমরা ডাক্তার নাকি না আমি ডাক্তার বল? আমি ডাকতেছি রে। আমি ডাকতেছি, আইয়ে না। আমি যে তো স্যার উঠুন না, স্যার। কোয়ার্টার কোন দিকে? কোয়ার্টার কোন দিকে? আচ্ছা, না, আমি Aboni yagulo sak nainai Doctor Dipankar Deb ni saktharmung kwrwini bagwino kwrwi kwrwino langma chonani nangkha hwnwi koksilsamung tisakha thwinai siklani nukhungni borokrok. Paithago nukhungni borokrokni tungphlamao khitai nogo habwi yokha Doctor Dipankar Deb. কি স্যার? হ্যাঁ, সবাই তো অভিযোগ করতে আছে, আপনি দায়ী, এই মৃত্যুর জন্য আপনি দায়ী। আপনি দায়ী। কালকে রাত্রের থেকেই আপনি এমন করছেন পেশেন্ট পার্টির সাথে। এই, আপনি দায়ী। এই ছেলেটার মৃত্যুর জন্য দায়ী আপনারা কোনো হাত টাচ করবেন না তবে। আপনি মৃত্যুর জন্য দায়ী। ঠিক আছে, ঠিক আছে। Koktwma mankheno sakam nogo thangwi sogwi kha police. Aboni yagulo Doctor Dipankar Debno thanao tubui phaikha police. গতকাল রাত্রে অনুমান 2:30 3টার দিকে আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আইছে যে আর্য কলোনিতে একটা ইনসিডেন্ট হয়েছে, যারা ইনজুর্ড তারারে বিলোনিয়া হসপিটালে শিফট করা হয়েছে। অ্যাকর্ডিংলি আমাদের স্টাফ বিলোনিয়া হাসপাতালে গেছিল এবং এখানে ডাক্তারের সাথে যোগাযোগ করছে যে বেশি ইনজুর্ড তাকে রেফার করা হয়েছে এবং আরেকজন সুরজিৎ শীল শর্মা নামে একজন লোক, জয়গাছপুর বাড়ি তার, তার অবস্থা ডাক্তারের কাছে জানতে চাইলে ডাক্তার জানাইছে যে মোটামুটি নর্মাল আছে। পরবর্তী সময় সকালে 4:30টার দিকে আমাদের কাছে খবর আসে যে সুরজিৎ শীল শর্মা তার ইনজুরিগত কারণে সে মারা গেছে। তো আমাদের স্টাফ এখানে গেছে এবং তার শীল শর্মার পরিবারের লোকজন, আত্মীয় স্বজন হসপিটালে গ্যাদারিং হয়েছে। তো অন্যটা সিচুয়েশনে আমরা ওই যে concern medical officer হসপিটালের, তাকে আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করি এবং রুগীর যে মারা গেছে তার যে আত্মীয় স্বজন, বন্ধু বান্ধব, তাদের অভিযোগ ডাক্তারের নেগলিজেন্সির কারণে সে এখানে তার মৃত্যু হয়েছে। সেই কারণে আমরা ডাক্তারকে জিজ্ঞাসাবাদের জন্য আমরা থানায় নিয়ে আসি, প্লাস তার কাস্টডির জন্য আমরা থানাতে নিয়ে আসি। আমরা দেখতেছি, এই ব্যাপারে আমরা বিভিন্ন থানাতে একটা মামলা নিতেছি, ইনভেস্টিগেশন আমরা করতেছি, দেখতেছি কী হয়। মৃতদেহ ময়নাতদন্ত? হ্যাঁ, অবশ্যই ময়নাতদন্তের জন্য আমরা অ্যারেঞ্জ করতেছি। 10টার দিকে তার ময়নাতদন্ত। Nukhungni bwkhaktwi sak nainaini saktharmung kwrwini bagwino Surojit Sil Sharma mungwi 23 omorni o sikla thwinani nangkha hwnwi koksilsamung tisawi Belonia thanao FIR khlaikha thwinai nukhungni borokrok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai TR01 AD 1758 marini khungsa truck malkhung, TR01 AA 9867 marini khungsa scooty no thutaimani bai thimrajak khoroknwi borok. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Bishalgarh sakham nogo. Patimung phasal phungo Bishalgarh thanani Goniamara chumni amchaio. Salbrumno Bishalgarh thana amchai choya lahar patimungni koktwma sokphaimani. Phasal phungo haino hai Bishalgarh thanani Goniamara chumni amchaio TR01 AD 1758 marini khungsa truck malkhung, TR01 AA 9867 marini khungsa scooty no thutaimani bai thimrajak khoroknwi borok. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Bishalgarh sakham nogo. Sago dukhu manairok wngkha Bikash Das, tongthai Bishalgarh amchaio, tei khoroksani mung wngkha Bipul Sarkar, tongthai Rajakho Auklini Charipara amchaio. Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha scooty no thutainai o truck malkhung. ইয়া, গইন্যামারা চৌমুহনীতে একটা ট্রাক ওই স্কুটির উপরে তুলে দিছে আর কি। তো দুইজন ইনজুর্ড হয়েছে, একজন তো পাও একটু ব্যথা পাইছে। তাদের নাম টাম সব কিছু পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, নাম পাওয়া গেছে। একজনের নাম হয়েছে বিপুল সরকার, 38 বয়স। আরেকজনের নাম হয়েছে বিকাশ দাস, তার বয়স হয়েছে 25 বছর। গাড়ির নাম্বার পাওয়া গেছে? বাড়ির নাম্বার না। গাড়ির নাম্বার? ও, গাড়ির নাম্বার পাওয়া গেছে। গাড়ির নাম্বার পাওয়া গেছে যে আমি, দাঁড়াও, আমি গাড়ির নাম্বারটা, গাড়ির নাম্বার হচ্ছে TR01 AD 1758। এখন তাদেরকে আপনি কোন জায়গাতে নিয়ে এসেছেন? আমরা ওখানে বিশালগড় sub division hospital নিয়ে এসেছি আমরা। কি গাড়ি আছিল? ক্যান্টার আর, ক্যান্টার আর ইয়া, স্কুটি। মানে স্কুটির সংঘর্ষে? হ্যাঁ। তারা কিরকম মানে আহত হয়েছে? আহত এখন ভালোই ইনজুর্ড আছে। এখন আমরা Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, tei haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Jotono no khulumkha, Osa mwtaini salno rwgwi Ma Kunjasiri Jewellers and Other Supplier ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Osa mwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 20% discount. Aw kubuino Osa mwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 20% discount. Aboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamjakma sokat. Phainai 20 October 2021 salmari jora tongnai o offer. Aboni bagwi tei lerya twi dakti dakti phaidi Ma Kunjasiri Jewellers and Other Supplier phalnogo. Chini nikoma Ma Kunjasiri Jewellers and Other Supplier, Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, near Tripura State Cooperative Bank Limited, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 700565834 eba 9612220745. Malhar Events and Entertainment is presenting here in association with Exclusive. All event requirements under one roof. This is for the first time in Agartala we have several location partners with us. We are organizing wedding events. We are organizing decoration, catering, photography, videography, brass band, live music and all. We are also organizing birthday parties for theme decoration, catering, photography, videography and all. We are also arranging marriage anniversary party for decoration, catering, photography and videography. We are also managing corporate events. For corporate conference, dinner, lunch, LED screen, we are taking care of. We are also organizing live music, unplugged music, orchestra, ghazal nights and all. We are also arranging fashion show. We organize fashion show event hunt for national level and state level. Malhar Musical Academy, we will have all the mentors for Malhar Academy. So we work as per the budget of the client and as per the satisfaction of the client. So book your events now on 9892348 734 and 98627 56997.